thuso ya rona e lebitso la Morena ya itseng a rapeleng modimo ya matla ohle re kopa kona go hlonolofatse kereke ena o e alaletse e be ntlo ya thapelo mo tlotiswang teng ke phuthego ya kwane o Morena a go gomela hlonolofatsa godimo ka bongata ba tsona le pula godimo a gona ba mona e no re tataiswe ke thato ya hao ha re sebeletse ka ga ntlo ena ka baka leo ntate halaletsa kereke ena mo ona halaletsa le ho hlonolofatsa bohle ba tlang go rapella ka ga kereke ena moya o halalela o le thuso ya rona e lebitso la Morena ya itseng a rapeleng modimo ya matla ohle re kopa kona go hlonolofatse kereke ena o e alaletse e be ntlo ya thapelo mo tlotiswang teng ke phuthego ya kwane o Morena a go gomela hlonolofatsa godimo ka bongata ba tsona le pula godimo a gona ba mona e no re tataiswe ke thato ya hao ha re sebeletse ka ga ntlo ena ka baka leo ntate halaletsa kereke ena mo ona halaletsa le ho hlonolofatsa bohle ba tlang go rapella ka ga kereke ena a go romele manyelo ya hao go gaphele ka ga marakwana jwale re bulang go tlo sebeletswe re bulang monyako helma go jwale ho kenwe re tlo tla re sebeletsang ka mona nako ya lona ke ena kereke eo ntate moruti a bontshitse mo go dira e kopa mme ka bokgutshwanyane bo bogolo ke ena monyako kgolo le sebedise le a tseba makatoliki gore na monyako ona ga o butswe o bolela eng le kena e jalo ka dikgolo ke ga sekete monyako o mo tla rapela
sepheo sa kajeno jwalo ka ha ke utlwa ho di fana ka sona ke ho tla fetisetsa ntate mofani o tlo tla fetisetsa ho kereke moaho ona molemong wa setjhaba sa Sentunyane le mathoko bohle ba teng ka hona setjhaba sa heso ke a le lebohela nna lebitso la ka ke ntate Tolwane Matikane Mansunyane bona ke a leboha ha e se mokotlo ke motlokwa ka sepo jwale ha re le mono re bua le bana ba sekolo o ba botse fela ha o tlo hola o no batla ho ba eng o tshwana le ma a re ha ke ntse ke hola ke ne ke batla ho tshwana le Modimo hobane ntate wa ka ke Modimo jwale ke batla ho tshwana ntate wa ka o etsa tsohle hohle o na le ntho engwe le engwe ke morui ya fetang barui bohle o na le moya o na le pula o na le metsi o na le jwang o na le dithaba o na le batho o etsa ntho tsohle jwale ke batla ho tshwana le yena jwale ne ke le Phuthewe Kgabane na le ntate Mtsogwane Matekane ha le motsebe mo tshwana le ntate wa hae hona ko ke motho ya tshwanang le ntate wa hae ka diketso ka dipuo ko tshwana le ntate wa hae ha o bua ntho wa ipheta e le jwang mme bo bule makasela mona ha ntse ke reke tsela wa tseba ntate o buile le lone ka o entse ketso ena pele batho na go jwale ke kopa hore pele ke mo phahamisa ka nnete ke re le tsebe hore ntate Modimo wa le rata mme ntate Modimo ha etsa motho mo entse ka setshwantsho sa hae hore a tshwane le yena mme ha motho ya tshwanang le Modimo ke motho a nang le lerato hobane Modimo o lerato ke motho ya fanang mme ha o kopa ho yena hobane o na le ntate wa hae o wa mo fa wa fa hobane ntate wa hae o buile o mo feta jwale ha le bona motho a buile wa Modimo le tseba hore o tshwana le ntate wa hae hobane ntate wa hae o na le tsohle ha ke tsebe ya bele ya ho isa ha o le motho wa Modimo o motho wa Modimo o na le tsohle e le hore ha o kopa ntate wa hao o sontse o buile jwalo ka yena mme ke sona seo ha le bona ntate Matekane a ntse a etsa mpho ena eo e ratwa ke Modimo mpho ya lerato mpho ya ditsela mpho ya dikereke ena e ntle ka mokgwa o makatsang o hoja ne se ka ntho ena e bitswang nako e ntse e kena ntate Modimo rona ba thabileng haholo ne re tlo itamolla mona stageng re be re lebala hore na ha re ne re emiswa hona motho re tlo etsa eng re bua ka bohlokwa ba ntate Modimo ya re fileng batho bana ba re kotikotileng mme ka hona ka nnete ke re ka boikokobetso bohle ke mbe ke re ka re tona hore ke kopa Mofikeng o go eme tshaba sena se o tsebe o tlotla o fa puo le hore na o ntso etsa tsena ba neng le hore na ho tloha mona re ya ho kae tate ka ho hlopa ke kopa o eme ke kopa Phuthewe Kgabane Jesu Kristi Phuthewe Kgabane
Bo mme le bontate ka lebitso ke Samuel Ntsobane Matekane. Ayesu ke Mantshunyane a Ntsobane. Ke a gola ha se le khatla pele ke ba teng sebakeng sena sa rona. Ke se le makgatlesa tse mo rona makae. Ha ke qala pele ka ho isa hlompho ho motlotlei Letsia la boraro, ke hlomphe motlatsi wa tonakgolo, ke hlomphe ntate Moareka Bishopo, ke hlomphe baprista ba rona ba teng kwano le ba batshieditseng, ke hlomphe morena wa rona wa sebaka, ke hlomphe ntate Diei le makhanselara a rona, bakreste ba Kgabane le tjhaba sa Modimo. Ke a le dumedisa. Ke dilemo tseo ke sa tsebeng na di kae fela di se di le mmalwa. Ke ne re ka selemo se seng ha re ntse re ntlafatsa St. Lawrence Mantshunyane mane mo tlwaelehileng ka go di botjheletsane. Ebe ke kopana le bakreste ba bang mono ba sona sebaka sona se. Re tle go utlwisise bomme le bontate hore karolo e nngwe ya sebaka sena e ne kena kereke hona Mantshunyane. Ho hole haholo ke dihora tse supileng tse 80 ho ya teng. Le hona mona mo ke ha matlale o sebaka ka hobane re batho ba phelang ka hara dithaba, re batho ba tsamayang matswatlareng dilomong mo bile mo senang le ditsela. Jwale ditaba tse ba o fa ke dikolotso tsa hore bo fihla moo re batlang re ya teng. Mme ka nnete ilare ha ke kupua ka nako eno ke gola ka ba bolemo tse 5 tse tsheletseng ba fihla ile ha re ntse re sebetsana le sebaka sane sa St. Lawrence ho se ntlafala. Mme ke ile ka re ho bona ke kopa nakwana re tla bona na ho tla etsahala jwang. Mme ka nnete ka morao mono ditaba tsena di etsahetse le pele le ka mbe ya ofising ena eo le beileng ho yona. Ke ne ke sa le mohwebi ka nako eno ke so ke le ntho tsena tsa dipolotiki. Ebe ke re ho bona a ke le mphe nakwana re tla bona na ho tla etsahala jwang. Re ke re qetele mona moo se ntse re qadile teng. Mme ke motlotlo ka nnete le nna hore ebe ka jeno tsena tsohle di a phethahala. Mohao bona ntlo ya Modimo ke ena eo letsatsing la ka jeno ke reng ke fitisetsa ho kereke e Katoliki, yona ke yona e tla tseba hore na jwale ho sebetswa jwang ho tloha moo. Mme setjhaba sa Yesu sa kwano ke a le lebohela ho tloha botebong ba pelo ya ka, ke a le lebohela. Mme le nna ka mokgwa o tshwanang ke sentse ke re ha re hlokomele motlotlwana ona hobane ke ona o tla re kopanya, ke ona o tla re hlolela mathata. Re a tseba hore mathateng ohle ya rona le dipolotso tsohle tse re hlobileng lefatsheng mo, karabo ya rona e ka hara ditaba tsohle tsa rona, mathata ohle re nang le ona re a tlisa ka hara ntlo e. Mme karabo e ka hara ntlo e. Mme ke a le lebohela setjhaba sa Yesu. Ke batla hape le ho leboha
mokontraka e leng Ntate Motlatsi Mohlahatsa wa MM Building Construction yeo le yena ne re ha ke mo kopa hore ka nnete a tlo go thusa ha ka banna ya kwana le kwana ulata mona ka tla le yena ka tla mo hlaisa ho lona ya bataba di ya tlaleha mme le yena Ntate Motlatsi ke ya o leboha ka nnete ke batla hanyane fela go lefa setjhaba sa heso sa senkunyane tswekike gore na ge fihlile pusong ke ditaba dife tse ka reng di se di etsahetse le tse ntseng di tla ho etsahala re a tseba makhanselara a heso a theoha moo setjhaba se buileng pele ho nna se bontshitse hore dipholoso di ntse di le teng mme le nna ke a tseba jolo ka motho a ile a nna ba le lona ka makgetho le nne la mpha mathata a baka sena sa lona ao re reng le ona re ntse re tla sebetsana le ona ke a kgola re a tseba hore re ne re sena motlakase sebakeng sena re sena motlakase kerekeng mona re sena motlakase sekolong o so le teng re ne re na le bothata bo boholo ba tsela yona ena e tlang mona e tloha mane mo ho thweng ke a tjhetjhe ya ba plants e tlang ka kwana ha re ile ra kenya motjhini o ile mwa le bulela tsela o go be ka jero makoloi ya fihla o no so go lobe ke tsela ya lesohlojane empa re a tseba hore ha tsela e fihla fela tse ngata di tla tseba ho tla teng MM Construction e sebeditse le bona batho ba neng ba ba bulela tsela ba motjhini e le hore diteraka tsa bona tse tlisang tepamo di tsebe go tla fihla mme le bona banna bano ba heso ba metjhini ke a ba leboha hobane ha ile se ka bona re ka be re se mona ka jeno mme ke a o leboha Ntate Motlatsi ya hore e be le wena o ile a kenya letsoho ka hona ho supervisor bona batho ba no hore re bone hore taba di etsahala ka nako le hona ho ba ka dimakoloi ya hao Ntate di a elellwa hore o latela dikolotso tse teng o qeteletse o so bile o ba fa koloi ya hao ya dikgwebo tsa hao gore ba nne ba e sebedise molemong wa hao dintho di tsebe ho etsahala di etsahetseng Ntate ke tsena ka jeno re ya leboha ba phelang kwano ba tseba hore toraki eno e re hokahanyang ka marangrang e teng mona moo le teng re ntseng re lokisetsa hore re tlo hloma tleliniki sebaka se se bile se kgethuwe ke ne ke le teng mono le letona la bophelo ha se kgale ka ba dikgwedi tse seng kae hona ho a netefatsa le ho hlohonolofatsa sebaka seno hore ke hona moo le dumellaneng hore le batla tleliniki ya lona e be teng e tla ba teng hona selemong sena se re tlo se qala e tla ba e nngwe ya ditleliniki tse 4 tse re tlo di etsa ka hara naha kereke ke ena le ya boela ka jeno mme ke se ke bontshitse hore ka nnete re le boela ho na le moo re ntseng re haha sekolo ha matlaki sekolo sena ke sekolo seo nako tse fetileng ebile karolo ya dikolo tse ileng tsa hauwa moyeng mme nakong ya kgale ha re ntse re iketa mona ke ile ka fihla ka moo ya ba ka nnete principala o ntshela ka dikgapha hore ntate a bo nsale morao ke ko bontshe mo bana ba rona ba kenelang teng
bana ha pula e tla le mono o bona go ho be re ba ntshetsa ka ntle o bana ba bulelo bana ka nna ba ba ela o dile o ba no lo tsheditswe ka di fate ka bono o bona hore ehlile ha ho hotle ho hang empa ne ka jeno ke thaba ho le bolella go sekolo seno se sesha seo re se hahang se tla fihla pelotong kgweding e tlang se tla bua mmane ya o bile ke a tseba mme o hlaha hona ka mane ka mo tleliniki ilo ba teng ditaba tseno wa tseba o paki ya ka le bohle ba phelang mona hore motjhini o teng mona o fetileng hona moo ona o na o tloha tjhetjhe ebile o lo fihla hona mono tleliniking tsela e be teng e tla ba teng haufinyane tla ga tleliniki se ntse e etswa e tla ba tsela ya kene jwale taba tsa modimo bomme le bontate ditjeo tsa sebaka tsena tsohle tseo di amangwang le tsona ebile dimilione tse 3.5 ke a kgola ha ke buile ha kana ba heso ha se dipuo tse ka fam parisa mo taba e teng mo taba e kgolo e leng teng hore re ba Kreste re ba dumedi ha re bolokeng tumelo ya rona ha re itshitleng ka thapelo ha re tsamayeng tsela ena ya tumelo mmoho le bontate ba re eteletseng pele go disa meya ya rona ha re boneng hore re sebeletsa bonngwe re nena ditlhekefetso re nena tsohle tse fosahetseng ha re ipapiseng le thapelo ha re ikaheng ka thapelo ha re fetoleng thapelo sebetsa sa rona se tla re lwanela se tla re hlolela tsohle tse fosahetseng jwalo ka ba Kreste jwalo ka bana ba Kreste ha re tieng tumelong ha re baballeng baka sena sa rona hobane ke ka ho se baballa le sona se tlang hore baballa jwale re tsebeng ho phetha tsohle tse lokelehang hore re di phethe ka hara sebaka se ha ke buile hakana ke phatlalatsa moaho ona wa kereke yena ya Morena Modimo ke o fana semolao bontate ngwara ka bishopo ntate Tladi le Gothodi yeo yena a sa tla phetha karolo ya hae go tloa moo tšhaba sa eso ke a leboa ka nako ya rona re berekile mmogo mokgwana ke a le leboa bohle Morena Modimo ya matla ohle ha re boloke a le phedise le ba tswang hole ha re pipi le be go fihla mahae re bolokehile ke a leboa Bomme le bontate bona mohutla o monate ya ka kang haholo ha jwale le le ka ga kereke bore ke makaletse kereke na e metleme ao ya lona ka nnete ke ya mona fela ya sa boneng botle bona bo bokana batswadi ba rata ba ke ela yo kuthweng ke kutlwa o etsa ke ne ke tla kopa go mme ngwane wao
ntlela go fela go rutia mme le ntate o nne gona gore ka go fela ke a leboa o mo rutia ntshilele ke a leboa goga o tla bo go etseditse ngwana ya tsebang o leboa naena gona se re na le batho ba bangata bao ke bonang ba sena tsebo ya go leboa jale ke bua le nna batšha ka kotologo bo maserumala motho o tsamaya motho e motho a ka tloa wena ge ema mona jale ke go le polisa ga ke le polisa jale ke go no renya ga o bone ke emetsitsele mo ke emetse dikoloi hela ke driver gago ithuteng gore hlaga le fue ba gatua wa tseba o na le ntho o e le golanga mona o fue ga o go fela ke a leboga go tshwana le go tseba gore dumela ntate tloela gonne goba ke a tseba mona le na yona mona ke thiba maserumana o tlo motla go jwang meškere go jwang ga o no etsaetseng ga ona go jwang ke dumela ntate dumela mme dumela ausi dumela molwa dumela ka gona ntate batswadi ba gajelena le nna ke ntse ke pheta mantswe ana a bele utlwa ke rena go ntlhaela kae go hlaela kae ge le tikolo ena yo ka dite re fua mpho e ka nyela ke ntate sele mme ke rata gore le tseba go ena le tshepiso ya gae ke bona ka jwale ba ba le tla duba ka gore jwale re bua le tula gore ke bua le ntate seme ke nga le tshepisa gale jwale a phethatsa tshepiso ntate seme re a tshepiswa ke batho ba sa tshepaneng gore a tshepiswa batho gore tshepiswa maodimo a matšha le mafatshe a matšha ke beng a esala ka jelena he tle le tikolo ena mona ntate re analela mme ke ga o le a fuka ga letsogo lena futbalolla seatla lefatshe mona ga ona motho le a le mong butheo ya eso mmameleng kore ya tshonneng go wa kekeng a fana mme le bontshitse taba ena ona jale gore ga le ntse le thuswa ka mona ke ntate seme futbalolla seatla le wena moapesi ke itse ke selemo sa 20 fa ha o bela ha o da fuwa ga mona le wena futbalolla seatla o tlo bone polelo eno ya gore ke letsogo le fanang le hlonolofalang bagatiwa ke nnete thapelong ya gona gore ke ka go fana ge e se le fuang ke ka go fana ge fumanang ke ka go fana ge fumanang ke mogona ke reng ga ke bona maseare mona kopa gore le monsena se talanghe ba utlwa ka ntho tse ding e ga o tata mofao ya letsong mona o re pheona haike e le gore a tsebe go le ena fane batswadi ba ka ke ga motho a go gata tšhaba sena jale nna ke botsa ya ge ngwa ga gata ga letšhaba le mamele lona bomme le bontate ba kgabane jale ke botse gona ntate a go gata kane o go tla ge sa those kgolwa kae e ka ba le lapeng koloi ya kena a le batlaki ba botsapotso jale ga o go gata kana go ka tla reng ka mona wa reisa go le bona na wena mo haeno go na le letho le o le tseditseng tšhaba sa heno a ke bona batho ba inama motlhomoga se di botswa ke nna bone ke le mobiso wa po ba gatua ke tlameya botsapotso tseno tabela ya puo tsa ke o rata hona ho jale ke isena ntate mphafi mona go sa gopotse a ka nnete o ka rata fela wa sko fela o keke wa rata ya ba ga o fana ka gona ntate ke kopa gore letsogo leo ntate la gago le faneng
le amelena la ka leo le nna ke fetisetsang ho lona maime taba tsa lona re di utlwile ntate o di utlwile baratuwa ho ntlhaela kae baratuwa ha ke tsebe na ke ne ke tla fihla jwang mona bonang hape taba ya ntate Sam hona ba bang re tlile mona hana bana ba sekolo ba teng mona nna bana ba sekolo ba teng mona ke ise mona rona re tlile ha re atla mona for fun jwale ke re ka Sotho ha ke atla ka ke tlile ka sefofane ke re ruta sekgowa jwale rona re tlile mona ka sefofane jwale ntate Sam ha ke tsebe ya kgona ho tele ka maoto ha ke tsebe le rona o tlile jwang fela e seng ka sefofane ka hona le ke golona bonang lerato le na le ketso hobane tumelo e sena mesebetsi e tlohele batho a lahleng ngwana moo kane le se ke leboha ntate Kotiana mantswe ke a ngwaneso ka leboha se re le ntate Sam re le kwa le phuthe yona hao thabang ka mehla se kgaotseng o rapela ntho tsohle le lebohe modimo hobane ke thato ya modimo ka Jesu le etse jwalo ka ntate a re itse ntwela jwale ke moo mathata a lona a tla rarolla ya teng mona ha re balele mona re tlo rapela re tle se ka ra lwanela ka mona ke a leboha kgotso pula nala ke 200 ba fumana moo ba bana ke 200 they fumana tsena tse nne ba fumana 1 okay ke lo ke 280 ke le mosehe beng ba ka hore mohlomphehi tona kgolo o boetse o tlile ka dijo tse mabele le phofo le tse ding ka lebaka lena o tla tla a fana ka tsona he hona jwale ho ba seng ba hlwauwe empa thoko ho mona morena wa sebaka sena le makhanselara a hae ba tla sala jwale ba sentse ba qetela mosebetsi wa ho abela ba bang bohle dijo ho latela hore na ho hlophisitswe jwang ke le mosebeng ba ka hore ke dijo tse kalo ka 280 tseo batho ba tla ba di fumana mona mme makhanselara le marena mohlomphehi tona kgolo o tla etsa pontshuwa fela mona ya hore na o tlo tla lefa eng jwale a di siya le makhanselara le marena a lona ba be setse ba le abela tsona jwalo ka ha o hlophisitswe e nngwe ya ditaba tseo re tla re di etsa mona ke hore ke tlo lefa sebaka he beng baka se se kgutshwanyane motho ka mong ba babedi ba bararo hore le bolele potso tsa lona diteboho tsa lona diqholotso tsa lona ka mokgwa lona le ka la kgahlwang ka teng jwale tle re mohlomphehi tona kgolo ha eta mona he jwale a bue ka tsona ntatemoholo nkgono kapa ntatemoholo ya teng kwano mona re kopa mohloki ya teng kwano a atamele tena di le tjena ke tsa motho a le mong e tla ba batho ba ka ba 200 ba tla be ba fuwa thepa ena ya boemo bo ke mabele ke koro ke mo ke sitswe phofo ya ke phofo ya bohobe mo ya le mona ke phofo ya papa e tla be le motho a le mong a fumana thepa ena e le dipaketana tsena tse nne jwale o hlophetswe batho ba 200 ba tla fumana boemong bo
ka ho so boletswe tjhaba sa heso hore thepa ena e fanwang letsatsing lena la kajeno ha e akarelletswa e tla fuwa batho ba 208 ya batho. Mme re a tseba tjhaba sa heso hore sejo senyana se fete molomo. Hai ke le galong mane ke etsa tholetso o ntate motho o pedi thola golo gore tsela ke ena ntate ga e so fele re tshepisitswe ka tleliniki ntate ga o mpona ke le tjena ke sekwala jwale ke kopa ngaka ele tleliniki eo ga e tswele pele re bonana re etsa wa re phele hantle ntate ke a leboga. Ke kopa o bua le ntate Matekane ke mmatisetsa Modiki ke re ntate ka nnete nna ke a lla ho wena moraro wa metsi a dihlaba ntate wa re senyetsa wa re tshepisa hore lefa empa ba bang ba lefuwa ba bang ha e sa le ba salla ka 20 ke le masamo 26 ebe ntate re ntse re tshepiswa ga jwetswa hore ha re sa patalwa e ntse e imena ha jwale tje ntate wa ka le masa ka pele safety re la ga bitswa ha re bula di-account re di butsi di a fellwa ga di bula di a fellwa ntate wa ka ke kopa mpo o re thuse batho bana e ka re ba re jele hana tje ke le Mmatisetso Modiki ke seqhwala ha ke sebetse tšhelete ya ka ke ne ke tshepilele ke na le bana ba sekolo ke na le ma high school ntate ke kopa we ye mpobe pele tlhomoi ka taba tseo ke a leboha. Ditaba ke a utlwa mme ka nnete se buisa pele kwano se buile ka tleliniki e tlo ba teng mona pela toga yane go na le motse ka mo re kile ka fihla mme ke kopa go tiisetsa ntate go ntse go le jalo bopaki ke motšhini ona o ntseng o sebetsa go betla tsela ena e ne le sio ho hang tsela eno ya hona tleliniking selemo sena se tlo qala thepa e sentse le teng e tlo qala go sebetsana le tleliniki eno e leng hore ha e sa le bothata taba tleliniki nako ena selemo sena se tlang e tla re pele se fela tleliniki e tla be sentse sebetsa eno yona ntate ke o fa yona ko fara le yona go setšhaba sena sa bo rona tleliniki e tla sebetsa mme o tla fela o be jalo Maruna o bontshitse ditaba tsa metsi ya dihlaba ebile ke ne ke batla tlebe se ke di akarelletsa le tsa ntate Tiko ha ba ke yena gobane go dulwe ka hantle taba sorry ke utlwile ka taba hantle e ntse batla ya tlaelo nngwe metsi ya dihlaba taba tsa tsona di ntse di sebetswa ka morago re fihle le motsena tse pedi tse felang re ile ga kgetha moifo tlo sebetsana le taba tsena tsa metsi ya dihlaba hobane jwale re fumana e le bothata ba go ba kgomo mme ba sentse ba qadile ba sentse ba sebetsa e mongwe wa bona e ofising yaka ke ntate ya bitswang ntate Sofoni ya Shale o teng mona o mametse o tla re hona jwale ha re qetile mona a kopane le e mong moemedi wa lona jwale ba go lelane dinomoro jwale le tenne le buisana nako ena kaofela hore na time yane ya hae ntse sebetsana le taba tsena e se le hakae le hore na ditaba di se le boemong bofeng ke ditaba tsa metsi ya dihlaba ana engwe e feng le botsele tsela hape tsela yona ke se ke bontshitse gore tsela e tla be yo fihla tleliniking tsela yane e tsamayang ka tlase e fetang metsing a dihlaba ya be o kena gona matlading ke ka mokgwa ditaba tsena re ntseng re di gala ka teng mme ba eso ke kopa gore le be le tshepa gobane ke ile ka fihla ho lona nakong e fetileng ga bua mme ka nako e sa fediseng pelo ya ba motšhini wa kena o etsa tsela ya ba tla feta ho lona mona motšhini ko ono mo ketang mo dikela teng
o ntse o tswela pele ka mosebetsi taba tsohle tse di ileng ga dumellana le lona ka tsona mona di tla phethahala jalo ka metšhini ebile ntse le go lona mo o ntse o tswela pele e tla tloa mona ha e qetile mosebetsi tlileng ke di sebetsa ntho e nngwe le nngwe go dumellaneng ka yona mona ke sebetsa tla be le ona mohla motšhini ena e tloang mo e ke ba tloa e so qete mosebetsi ke a leboga bagolo ba ka ke letsatsi la thabo e kgolo go nna le go lona ka gore re ne re le mona go tla fana ka ntlo ya thapelo mme ka be se ke kopa gore ga re fana ka ntlo ya thapelo ka ga re tlabe se ntse re le mmogo bonyane jale re ke re kopaneng re ke re shebišebisaneng mona le mane mme ke utlwisa gore ditaba tsa lona le di beile mme ka nnete re tla bona re fe monyatla re kgutlele morago jwale go di sebetsa haholo tsena tsa metsi ya dihlaba tseo le bontshang gore ditumellano di tsue fatshe jwale go di batla jwale re tsebe go bona gore na re kena dipakeng jwang re thusetsa jwang ke kopa go le leboa tšhaba sa yeso ka gore ga e sale ke le nna ka tla go lona mona pele re ya dikgethong ga ke so ka ke tla ka moga dikgetho go tla leboa gore a ka nnete puso ke ena jalo ka ga ne re tla le kopa le re beile mme ke mona go le tiisetsa gore ditaba tsotlhe tseo re nentseng re di tshepisa tsona le pele puso ena e ba teng di ntse di le jwalo di ntse di le gona mono jwale di tla phethala nakong ena ya dilemo tsena tsa gona tse tlhano e tla re ya dikgethong tse e latelang ditaba tsohle tseo re le tshepisitseng tsona di tla be di etsahetse di sentse di etsahetse go ka lemo tsena tse pedi mme he tsebang tšhaba sa heso re ntse re ditse ona mantsweng a le ya rona maobane go ntse go le jwalo re tla nne re fihle se re le ba polotiki ba bang bo mphato a eso ba tla nne ba fihle ba le tshepise go na le gwane e se le gore lona le tle le bone gore na jwale ba phethagatsi ke ba feng gobane ke ne ke jwetswa ke lona mona nakong eo ke neng ke le mona gore batho ba letlela ka difoto tsa bona o nno te kgetha ntateng eo ke eno ga so ka le beya le go lona mona a le motsebe le o motsebe fela he nna ke tlile go lona mona ka makgetlo go bontsha boitlamo ba ka go lona gore ga ke re ntho e tla e tsala tjena e tlameetswe jwalo e ka bampa feta mono ke seo ke reng le se lebelele ke lebeletse gore ga ntse di etsagala ke ntse ke tla mo e bang bothata bo sa le teng re nne re bo shebisaneng tse re ya pele re mona go sebeletsa setšhaba le re kopile gore re leetelle pele mme ka go leetelela pele go go bolela gore ditshebeletso di tle go lona le setšhaba mme o tla ba jwalo ga gona ntho e tla re tsitsinya moo mme ka nnete tšhaba sa heso ke nagana gore mosebetsi wa letsatsi la ka jeno go phethile mme go phethileng ka makgetho a se la go qetela le mpona go lona mona ditleliniki ke tseno ka matladi ka mane mo le tsebang gore o tlo gaua dikolo ya ba di gaua moeng go jwa ditšhelete gore ga di be teng potelang ka thaba ena le bona gore di teng ka jeno kgweding ena e tlang e tla bela ga diphethelwa gaua jwale re fana ka tsona jwale bana ba lona ba tseba go ya dikolong re tshepisane re itse ga ditsela di se di le teng se o tsamaya gantle ka mono tsena tseo re ntseng re di bula re tlatla re etsa borogo bo kopanyang maime le bona bo matladi bo ga matladi re a tseba bana ba bang ba kena dikolo ka nkane ba bang ba kena ka kwane ke mosale mane le mantshonyane mo di kopanang teng bomme le bontate
ha se kgale ke a tseba le a sokola ka taba tsena tsa bophelo tsa ditleliniki le ntse le yawo mantshonyane e leng dihora ho tloha moo taba tseno kaofela re sentse re le hodima tsona mao la bohlano ka pele ho maobane re ne re le sebakeng sane sa Kachasneke moo thweng ke Matsaile wena Nthabatseka re fana ka tsela re fana le ka tleliniki le hona mono tleliniki eno e Matsaile ke tleliniki eno ntse tsamaya le tleliniki yona ena ya lona mono Matsaile tsela e se le teng re teta tsela ena ya lona fela re tseba ho bona go le lona ka mokgwa o tshwanang tleliniki e ba teng tleliniki e tla ba teng le tlatla le ba le dinesa tsa lona tlatla le ba le dingaka tsa lona mono ntho e nngwe re tlo e etsa hape selemong sona sena se qalang kgweding ena e tlang ha re sa tla tsamaisa meriana ka makoloi ho na le ntho tse mona tse bitswang di-drone tse tsamayang moyeng mona tse kang difofanenyana tse nyane morao tjena difofane tseno ka mpeng ka mona di fihla di tshelwa meriana e hlokahalang tleliniking e itseng batho bano ba tleliniking eno tla etsa email fela a ngolle maserumane hore ke batla ntho e itseng email eno ha e kala e fihla maseru fela hona mono mane e fihla la hona chemist mono pharmacy mo meriana e bolokuweng teng e sebile e tshelwa ka hara fofane seno sona se tla fihla se siya tleliniking mono mo e batlwang teng hona ke tlatsa ke mokgotlong ke kae naha ena ka kakaretso selemong se tlang ke ntho tse tla di etsahala tsena re sentse re hlophela go etsahala batho bana ba tlo re etsetsa ntho tsena ba fihla kgweding yona ena e tlang yena ba tlo ithuta boemo ba naha ena ya rona jwale ba re jwetse hore na re hlome pharmacy eno kae e tla be tseba hore jwale ntshe thepa e yang hohle ditleliniking a hara naha ntho e tlo re thusa hape haholo ka difofanenyana tse nyane tseno ke hobane le ha o tlaleha boshodu e ya hona mono mo tla bo tlaleha o le hona teng ka ha tla be se re ngodisitse mehlape ya lona re tseba re fane ka dintho tse ho tweng ke di-coordinate ha e qala e tlalelwa fela mashodu ha ntsa ga tsamaya ya be sentse matha ka hodima hae mona ha e matha ka hodima hae mona sepolesa sentse se setse morao e sentse bua le sepolesa le tsona difofane tsena tse ntse le di bona le feta mona e tseba ho bua le tsona e le hore ba se ba tla thulana e ntse le yona nthonyane eno e kana ke e tswera ke ntse tjena e na le nyenyana ka fatshe ka mo tsubela meriana na ke tsona dintho tse re reng selemo tsona sena se tlang re batla di be di kene tshebetsong e le hore re tsebeng ho fedisa bosawana bona ba boshodu ba batho bana ba inkela ntho tsa batho fela mo ba sa beyang teng bo mme le bontate ke nana tse ding ha di ntse di hlaha ka ha ke tla nne ke tjhake ha re yeng go sebetsang tsena tse re buileng ka tsona hona jwale re boneng hore na re thusanang jwang re atamela batho ba metsi a dihlaba jwang re le kopanya le bona jwang ho dumellana hore na jwale mona mo re teng hona jwale ha e sale ke utlwa ho tsala ba kgutla ba re tla rata mo le fetse batho bona hore na masimo a ile a ya makae e reng e jwalo go fumana taba tseno go na go etsa jwang